Ajmo dole na zemlju, drži ga dole, bravo! Hej! Pusti! Oj, promakne! Bravo! Drži dole, dole! Što novi šed? Ajmo, ska, momci. Budite se, ej! Uroše u našu osnovu. Slobodno isprati, ja se tamo. Žujić je dosta radničko vode. Uzmi još neko vodu, zato što ovdje isključena često. Uroše, spremi tamo, traži Uroše, idi tamo! Maki, idi tamo! Ne, vas. Isprati, bre! Sam, bravo! Ajmo gore! Uroše, ajmo, Uroš! Pa jebote, Johnny! Johnny! Nema offloada, Johnny! Nema. Imamo full set i on bacio offloada. Uroše, sigurno! Bravo, Johnny! Pusti! Ajde, izlaz! Pusti desno! Bravo, drži dole! Bravo, Filipe! Pritisni ga! Bravo, pomozi bre! Ne daj, Lado! Prilazi kako! Dole, Ratko! Bravo, Mark! Pusti! Kako je postavljeno? Pritisni šutera! Šut! Dobro! Ja! Bakjela, ajde! Skloniš od njega! Lado, i ti, brate!
Nemojte priče, brate, tek je krenulo, Evo ga tu. Sada gledam. TV. Ja zaista vidim se, ja odlično. Ti si divna, da, evo. Sad ću vidjeti zašto je tako me prevrne na glavu. Iza tamo, vidiš, nemaju, nisu pokriveni, Vatinja, paši sad tu! Stefane, nisu pokriveni levo. Šuti! Ajde! Nikola, spremaj se, Nikola. Ajmo, Nikola, istrčavaj. Ajmo, Nikola! Stefane, ako Luka ne može igra, odmah vidi strane. Zašto? Može zamene i igramo, ajde. Da, može. Ajde, Bržone. Jokse, sustavica i šetaj, nemoj da sediš. Svi gaz! Tako je krive! Bravo, bre! Bravo, brate! Ali nazad! Jovane! Ajde, Vlado, brate, nemoj da ti sudiš, brate. Vlado, brate! Ajmo jako odbrano, on ti.
Ajmo sad, kreni, momci, zatvorite! Odbrana! Gledaj šta se dešava, gledaj šta se dešava! Krenite svi zajedno, ajmo! Ajmo da prikoš igrate! Molim. Kene flaši, evo, Žujiće donesi sam, molim. Maki, radi, Maki, krenite! Bravo, Maki! Ljudi, ne izmišljajte, ljudi! Samo pešač. Kad bi da sede, samo pešač da se nahladi, da bi se skida. Zaleti se bre, Maki bre, molim te! Širi babo! Možda se vidiš. Ti je hladno? Što imam duksal da ako da ti se ogrneš. Bravo, bravo! Marko! Treba da se ranije, evo, stavio i ne klizaj vamo, klizaj vamo! Spremaj ovdje, na Milo, Todorović! Spremaj! Pazi sad na Vladu, pazi na Vladu! Bravo, pazi ovdje, ajmo! Urošević, stavi malo, ne zaletite toliko! Pusti, četvrto!
sigurne, samo sigurne! Ajmo, samo sigurne, križimo! Pa ismrti ga! Ajmo sad, ajmo, Maki, ajmo, igre se! Bravo! Baci. Pazi da ne padneš. Anđelina porodička predstava, razne lige Srbije, liga finale. Tako je. Leo, vuci jake, bit će ti hladno, razboleće se. Neki žaket. Bravo, bravo! Ajde, ajde, ajde! Bravo, Leo! Ajmo, odbrana, momci! Na Vinci. Urosti svi u liniju. I zapno. Izlečite. Evo čet. Baš lepo.
Što ima da se isprviš skroz. Bravo, krajinu! Vraćamo krajinu dogledu. Bravo! Skupitu, hoće svi vam. Ajde, Patrijak! Malo. Pa. Hvala. Stavit ću ovdje da možeš i ti da jedeš, ja baš ne volim smoki. Ma ti si jedan smok. Iu. Jedan. 1-1. Alo, još prošlo. Sad ću pored smoki ako želim još neko. Ovakvi smoki. Sve još ima za jedan. Bravo, Mike! Bravo, ajmo da već postavi ovdje. Voliš ovo? Prvi put vidim to. I ovo. Da vidim. Prvi put. Ne, to znam. Uzmi ti. Više volim one noper plave. Ovo je švedske. Ja sam jednom bila u Švedskoj. I kako je tamo? A koje mesto ti je najlepše? Engleska. Ja bih volio u Englesku da idem. Teo bi da vidim London i teo bi da vidim Manchester, nemam pojma, teo bi. Bravo, Dičo! Bravo, Ratko! Neću, ostavit ću tebi. Dobro, nemoj toleraciju. Joris, steady out!
Pazite, momci, šuteve i ostalo, pazi! Vodi računa! Trči, Johnny! Od auta! Bravo! Spremi, Maki, spremi! Spremi, Maki! Pazi! Stani! Ajde, čisto sve igre. Šta si brzo, čoveč. Ovo ekipa te gleda, vođa si ekipe, šta je? Znači da vidim koji ukus je. Idaj zajedno! Alo! Alo, svi zajedno! Ajmo! Sigurnu! Brate, prvi napad! Prvi napad igrate na krivo, vidiš? Ajde više vi, vaši suđenji!
A dobro, vidim sam će ovdje se Ajde, Urke! Visina, glave gore igram! Nema, kraj! Bilo šta bilo, igraj! Glave gore, idej sad osnovno! Samo pričate, igraj! Nema smisla, samo igraj! Pustite ga i ono se pokolima. Naravno, sve okej, igraj. Igraj! Igraj, ajmo! Jekvardi, ajmo! Gore, nazad, Idaj, ajmo! Ljudi, desno, amo! Ajde, strane! Ajde, vaš te! Ajmo, Gekmardi, bre! Ajmo! Okej, ajmo Golin da postavimo liniju 6-0. 6-0, ljudi. 6-0. Ništa javno. Ajde, Stefane! Silvio, mi šutiramo. Idemo! Ja sam od takve, a danas ja sam mislim. Nemoj se ljubite samo, ej! Zabdi to! Baci peć. Ako pobedite, bit će to... O, zdravo, Luče. Planiramo te za devetku, tim veterana pravimo, zašto se igra. Stalno igra se na... Četvrti tim, ako ima 3 tima tamo, na četvrti da se prijavi. Se spojimo na teren. Recimo, da... Može.
Hej, gore! To je kakiri! To je kakiri, Rani. Tvrdi. Ja. Nećeš ovako. Ne. No. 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 Ja nemam. Ja nisam ni ponovnik. Please. Ja nisam ponovnik. Idi da neko drugi ne igra. Čutaj tu sam, čutaj sam. Tako je. Sam u sredinu. Tu sjeti. Dobro je. Ajde. Ajde za nivo! Ajde šutke! Vrati ga nazad. Ovo nerviraš, što ne vraćaju, znaš. Čini, ja ne možeš ga nazad, ako hoću da ga stavi, još 2 sekunde trebaju da odigra napad. Ajmo dalje! Tvoj, vrte ga! Drži ga! Igraj! Pa nije ovo Drži ga Deo! Drži Kotija! Evo Garca! Evo Garca! To! Drži ga! Bravo! Ajde odbrana sada, jaka odbrana! Pa izašao je Žujić! Drži ga tu! Da! Ajde! Kere! Gas, gas! Tako je! Koga drži bre! Bravo! 3-2! Skupi odbrana, skupi, ABC, ajmo! Bravo odbrana, bravo! Leskovac, ajmo! Igraj! Kako stojiš s baterijom, brate? Baterija. 55.
Bravo Luka! Bravo Luka, od auta beži! Mogu sam te trahiti. Ja sam dole, nisam vidio. Dajmo, po dvojca s obe strane, Boško! Ajmo Leskovac! Odbrana! Sigurnih 6 Leskovac! Sigurnih 6! Oho, bravo! Bravo, Mari! Bravo! Pusti ga! Pa sviraj kaznu sada! Ja imam. Iščupana bre! Iščupana! Nazar je. Ne voda bre. Daj Marko. Gledaj. Skupi Leskovac, skupi! ABC! Aj go out! Aj go out! Je li ti gledam? Stvarno gledam. On snima da ima snimak, ne tako. Ti gledaj. Moj klub. A sad ćeš da uđeš do bude. Ali idemo u moj klub.
Sigurnih 6, Leskovac, sigurnih 6! Padaj! Ostavi, Leo! Ljudi bre! Marka! Puni tu! Drži rad! Daj! Bravo, dobro! Zato će živimo 150 godina. Šorcu gledam, šorcu gledam! Leskovac, ajde siguran set! Ajde, diži se, ajde jako! Ajmo, Vukli, jako, ajmo! Sudija, može odluka. Tišina, igraj! Tišina! Ajde, bez priče, Zemun, bez priče, igraj, igraj! Leskovac, ajmo jako sad! Halo, momci! Sudija, ne raspravljaj se više! Moram siđem ja dole! Molim! Ajde! Uroše! Kako ti jesi za njih možda? Išo! Miloše! Gledaj, njega!
Napred lopta, napred lopta. Napred lopta, ljudi. Moraš nazad, Nikolaj nazad, 1-6 poslednji. Ajde bre! Kako je bre? Hvatio živu je seriju. Nije! Drži ga bre! Ajmo lažu, nešto na kreve, ajmo kreve, ajmo kreve. Valja je dole! Da. Kada stigne gore da vidite kakav je. A? I hoće, a? Ajmo raširi, raširi! Raširi! Drži ga bre! Ajde! Ništa to, ajde! Dajde sad, stisni ga tu! Bravo, Boško! Odbrana, jaka odbrana! Jaka odbrana! Stisni tu sad! Ne vodi. Ajde, strane! Čekaj! Spoj liniju! Ajde, čuda! Čuda! Tvoj fenomena! Ajde, žujke! Razvali! Tako je, ovom dugoko sam pedal. Daj! Kao ti pritisak na sudiju da bi šta? Ajmo, Ratko, ajmo, imaš strahinju, Ratko! Ratko! Kao ovo se vraća se, nije, ne razumijem. Znači, ovaj gas, sad drži gas, to ostane samo u bolju, razumiješ? Gde si ti? Ljudi, samo dobar gas, molim vas! Ajmo, krive!
Odlično, bravo, brate. Sredina! Bili sredinu! Bili sredinu! Koliko je? 18-12. Ti polomio. Zašto je već punji polovio. Imamo kucanje u sredinu, ajmo! Nema gledate, ljudi! Čujću, stani na nja napred! Gepardi, pa šuj dajte! A me gubimo, poli! Znači, ljudi, opet naša lopta, opet jaka kucanja, opet idemo na poen, ajmo! Ne na jedan, nego na 6. Ajde, Leskovac! Ajde, Leskovac! Ajde, Leskovac! Dao su sredinu, Juliću Janko! Savskela! Janko! Tako je!
To je to! Boško, željno, Boška, Pulgas, Pulgas, tako je! Drži ga, bre! Tako je! Evo ga ti, tako je! Ajmo vodu, ja smijem sa Markom. Šta radi u pečanje pljačka? Opet, nije gotovo. Ovo je želja, ovo je želja. Dobro, da, gdje se to neko stavio? Sad samo računajte da je opet naša lopta, znači to je priča. Opet naša lopta, ajmo sad. Hoćeš to patiti? Hej! Bravo! Gdje se igraj? Znači opet naša lopta, ceo... Znači opet naša lopta, nema pasa. Prošlo 10. Maj, bre, se pogređa. One trakice iza početka. One trakice, a?
Stup mora stup! Mora stup! Gaz! Gaz, Boško! Ne šeta, igraj žemno! Ne čuvaj loptu, nego igraj, ajde! Samo se ukucaj! Ajmo, kucaj! Gaz, Koso! Jako, Koso, to! Ajmo još, Žujić! Jako, Žujić! Ajmo! Do Žujića! Pari ga bre! Ajmo sad, pritisak! Ajde, Luka! Tako, Luka, ajde! Bravo, Luka! Ajde, Đole! Ajmo, Uroše, ajde, dig, bravo! Lepak na njega, lepak! Tako je! Bravo, Majsa! Koliko ima, Nikola? A koliko je? Imate vreme! Ajmo, kucanja, stupovi! Tako je! Idemo!